tani saya ni nang tuna da ranking viewers kali nang kau so pini Herangke mate la social media along tapa cetak ya pan la penge rat det kapacini dia pan hampang do ana tum hans tamai kapacini ya pan pini reporters do ana pan kacho phapo nangkok ke nilitum APSLC Women Wing Central Ahin pen ning duk chepaklang lo ning ki pung chepaklang lo thrak meme ing ring meme pini konat lo so arlo tum adim ke dola kopi pano labang so video la track meme la puson hijim meme emet charang crack away kopi pano la haya kengsang atum pen labang so a viral video la labang so ka upload pen ilitum akai non ka track na kopi pano la unset ke so arlo tum he mithang so arlo nilitum so arlo tum sa ni track meme ing ring meme Lapuson kilitum ciplang nang ne ning kang sam pinikar bi ang long east west di mahasaw ning kang sam do nang jipusi nilitum lada pini press bitalong kiwang nang koke nilitum ning dupitlo lapene dragon ilo lapenge apong arep case penchinglo amardar penchinglo pini anke viral video labang su nang klang ham tet ke Kopi apa lo lagi? Koman lo ke cokce, mother response emit hang so arlo tumho charju sinak sang marli. Karbiang long east west di mahasaw aso arlo atum ansta mehedi labang so press meet kidupen nitum realize sinak. Who are we? Who am I? Self-realization is the source of a better growth. Inut so arlo so jongsi metsena o the doorpen do tak. Polante mithang asomar asupi asopo rad det henisi lapen kadoka vetum hanstami ningkang sam itum peklang theji example akemi peklang theji ko puson sila puson isi thrak meme so arlo so pen lapin so banga khaya tum ke ilitum aphan anso sesi hala RSS ku atum a agenda wailo wai chen labang si ilitum non ke phodang lo alam itu agenda long do so arlo tum hanstami SC category ST category scheduled tribe scheduled caste OBC lapen la Muslim so arlo tum aphan la kadokawi la inglong akhai pen la Muslim so arlo tum aphan sitami ilitum abhan kopilo la tum RSS tum amen agenda ke so arlo tum aphan sitami prostitute pacheplang et nangji pusi haladak RSS tum amen agenda sangmarli BJP atum sitami ladak bangke non ruling party tum sitami ladak ahok pen labang so pen ko masi labang so wama halabang so aso arlo pan ke jail sitami kitap nang ko makopino nang tupuji itum chipchagun elo majogle chuklan chumatha tum sitami law and order sitami APSLC ke hai Sarji ay Qatar Sar Central alang li President na hinpen sitami law and order tumapan alo memorandum pielo na sinilitong APSLC so arlo atum ansitami hampang so arlo laki party alam chipu pepinpen so arlo tum ansitami nang turnon chisong no na ningkang samki wanja pan lahay make lang no ot lang no lang no lapang so a example ng si jongsi itum peklang pulutang te ilitum asumar ke not si damalang not si dolang banga khai ke ilitum pan labang so RSS agenda ke ilitum pan ke pawir tung nang arlo so tumapan ke asumar ta apai pa kom pa jum het nang pusi apok tak nang ke plak lo la son tak taksi so arlo tumapan an ke la tumapan Dawai PC Mixi la tumapan ok apran pehen no nangku so arlo pansot kali youngsters tumapan sa drugs kapichupen la tumapan mentally physically apu pehen no atpensi la tumakai pehen no nangji pusi RSS atum amen agenda lasin nilitum Central Women Wing pen kachuning ri la pulo non kidobong a sarkar BJP government akehay sartuliram ronghang alang lipan mainly nilitum APSLC Central Women Wing pen alang lipan kachuning ri padi krim alang ke lahen lo alang li la law and order abang strictly pen maintain ponta la pen
kinepon dia phan alang li CM akihai sartuli ram rong hang alang li pens tami order pitha ko mat arlo soma lapuson kachuma tha ko mat apin so ko mata kengsang ma alang li tuma phan net ing nangra jail beng nang ji pusi Central Women Wing penke ilitum lapuson si mathalo ma ko son lo ning oi pillo ning duk pillo la pen ilitum chichak on ilo Pinyar ni nilitum jo so arlutum ha kunat ne pen Halloween pen oto bharalo makedo aja kya ken pen siwang aja ke bas pen sinaidun la son sin nilitum so arlutum ta kedo chi Halloween la sin nilitum kedo kitha Pinyar ni ningkang sam avedalo hempeng hon ta ke bar japan inut so arlo ningkan crazy nilip ahawar adimalong rong atok pen inut ajo kapiing dam kidam hut lada hem pen hong ke baramat hem nang chiru chu thadalo ko dalo ne ke phang dong tong pon ne keng sang tum tong pon ne kasi RSS amen agenda bang ilitum la anutin adontin abang hutin arlo susitami la so RSS tum agenda ilitum chiron che baksi ilitum la so party la so dhorom po ilitum che plak lepin chi pu pepin pen so arlo song nang thur nang po la pen ilitum justice rights ilitum la chilong nang ji la pen che fight nang ji la pen la pusona ot lang no la son viral kapachithang dudud dat ke la bangke choklo la pege la son ke nang ni ilitum Karbiang long east west dimhasau ke ilitum adin ke langmipik greenery lirsing ilitum along ke domepi la si bangakai ilitum adim nang chirai pusi keng sang apin so si so arlo so tuma phansi Karbi tum hansi inglong akai phansi la tumge ponpo apiso che kampo ange akorda Karbi akur endun po longle na chirai dun po pini longle na chirai chot kalilo make ang den no ang den sitami toward dampro sitami kerap murder lapen lahai ing tonang po lapen BJP government tum sitami nangli tum sitami mithang apak mithang asu angjir mithang ahem asorpan kachim hon son thot Karbiang long east west di mahasau asu arlo phan rai komponon lapen ge ningkang sam ke wanjia phansi chuning ri padikrim do sani Karbiang long an ke chulang len ki ong po sa kinala sida hadi inu bakha sota kang sai bala masala sukta ngali tum pilo pige ahok pelo pinyar niyan ta la kidamtang hala sumila rong hangpi inun usu nongong dodun no ang ke school gidun amen pen alang phan choret dat lo ami phang ahem la kengsang ahem atum si choret dat lo la susu phan red dat pen chulang ram dat pen puthot me thor dut lo me thor dut pen la susu akai dam lo la phan ta school ahem kim dam po ku pen la kim chot lone kim kelone labangta chini dam pamimila setami law and order halabang so hut setami pinangan che songpon la social organization la pen ke advocate Guwahati Chief Justice Guwahati High Court pen setami labang ke kachirapon dodundo bon setami Karbiang Long Autonomous Council ahin pen la sumila rong hangpi pen chenglo sona taxi dolo wang olo la posona rape cases tumhan thanga justification ta awe non rina rong pipi di alang ni phan satami la puson men si rit ka chudam pen hem ki wang tuware beng ha reng ang se sik theklo konat lo halabang so abeti pachao beti parhau konada parhau lo kapar how pen ke dam pen si red dun that inu na uso Don Bosco along exam na may pidunji po rong khilan along kithurji po hedi reporter sa tum la soso inu higher secondary first year vetlang la soso auto penans kami pasang not ni exam apollo pasang si what kipon la soso John Tupensi ami thang life ka safe nang la sonda taxi dolo ha bor pung tarapung jo dinut class 7 also halabang so rosmi terang piputa halaso also tala sonda taxi pachilot lo school nang edun pu ha bor pung pen dola maraan nada pot halata acham dam joilo la sonda taxi dolo amenda mane uncountable jo non la po anak kisung so arlutum heredu hen hong ki chona ta pherit du la si labang so a law and order and that la pet mane lang pon pa minute me da bangke la pege la ke BJP government non ruling party atum alang litum ke klema bang lage chok che dat lo alang litum ta sumar do
alang itong tangjir pido ahemasor do ahemasor asumar tumden le hijok 1 kilong nang jichot kali adon tin ahem tin so arlo tum stame young girls and mother women and children atum pini safety zone avelo kunana bachaw lo kunana parhaw lo labang so abachaw ke kabachaw dim ke ladake lam pini viral video klang long lo klang det lo te lahay ta action and sedang non people si dojo lo lahelo matha parsitha leaders pulutang ti social worker nang ji hala rat akisung rat akimang hala bang si lang paminang ji arnong hirjume long ji nang itum jong si la law and order ahinta strictly pen maintain pulutang te laki hampang ahirjume arnong hirjume rat det hirjume ta ruling government tum talongi bon si tami SP han si tami kokonat lo ala MLA atum si tami ladak kopilo alang itum pang sam rabring SP pen MLA ang bong kopilo latum atoks kedo Rina rong hangpi apanalam ako lapen na prang sitami inut young mane girl child labang sitami non pregnant that lo sitami lata kunat lonte lata justification kedo non inut also si lapuson kisung chichak nang lo tangti moke adon tinahem sitami lason arni nang lirok lonte kumat lo aday lake laki council kachari tumapang si la non BJP government tuman si laki punang koglo pere dunang koglo lapen alang ditum ano do matidi arjura pini penamat action ke NGF han claim klede piapod lo ning kang sam kawe si itum non chiplang dan lo peace and development tu konada peace and development lo ha PhD certificate KNDP ningkang sam chingthurolo lo ka Charlie do lo karbiang long chingthurolo atok ano lang me towar so ardo tum ki jokwan dolo tapi niar ni a big zero laki chokche ning sam se dat lo nilitum non pini ke nilitum ancho che pin se nilitum wang nang kok lo la so press meet nilitum ning duglo la pen ke a hok peten nalitum action and purpose Karbi Anglong Autonomous Council akihay sar chinghon tuliram ronghang sarapan pinilabang so press meet pen nangli kilang aporchi pipen nangli action and ika sani lam thi sia jung tungla non la bang ke chulang lem play dalum ti non bang he ye thans of white jor sai de lo es carbon long la bang nang kam bom tang lo nang solo su tum tar yang jang tara anu plan hai dal lo es lo son di body tum phana ni tum pilo claim po lo pen pilo kui nang lo jel thamot nang litum hin ben episode si la women wings I think ben kopile kang sai ji la puson ka chi dom jel thamot ma kopilo nang hin pen putha pilo na matha to Francis pini media klembang photo ini tenang cepat pen nang tum klembang pot nang tum apa nak Europe pilo ini tum kopi pasi nang tum apa nang cuhang nang kok ma nang cuhang nang kok ma polo tante muhat itu makai high piece tane doa nalang stame nang than pon lo lagi non malom social media lo ki jumput kahiji meme lapen ke kangring meme katherap meme alam lapen na video lo anu din na bang putin sa michingi lo laki tek long lo la sining duk pig an pinili tum aham phangalong lo puson ang kiluchok la pen la puson ki do ko ke ko pi joy ni ma toili tum matha dam lo potang te matha ne pin an la puson an deng sili tum dolo athe la pui tum chilang dam lo pote inglong a so tum phan eli tum karbi tum phan arni ke wang se ta me kachulang rempen apran kita nang lepuson seta meli tum thek long tom lo usumar pupe akisar pi pon tame latum akisar pi phan pon sa me palom ni lapu an thek long lasi lapu anang deng una hu seta me ko pi posi pini tum katherat me via video seta me pini social media long ki klang nang kok lo ko pi posi lapuson ki do kok lo laili tum cherju dam lo ba thanam lo pulo tangte ilitum chithana mone pin lang honeli kaning jidam ji phan ko seta me ning jita ingtung te la pen ke ning ta me addu ki do la pen ka thera ko puson si do
lasi labuson ke claim kahing no ke claim kaddo ka be mane labu ke claim labu ke kali ke claim vekat tuma phan lapen ke labang so video ko viral vekat tuma phan lage immediate pen lage ne vek nangji usni tum PHLC women tatum peniri tum hang lo lapen demand lo at kinep cholo patagali so dak pen sing sai nangji akhe kidam tangai ni pen lapuson nangklang lo lapen patumi ha sata me angku video ki mi anutin sata me social media lang rap post heglong patumi ha sata me angku video ki mi lapuson ki klang thudo aki me video kali lata aka he no video aki me video potelan viral tong kata thai mine seta me aka he no video pe no atumi ha ke klang ta me pini ansa me ili tum Facebook lo intulo bodang te lahai si tum heglong ba prangji Lasnili tumahin pen Central Committee hin pen seta me law and order tuma phan seta me law pajir dam elo lasdi tum swalo so pen seta me tum women wing sa hin pen seta me nili tum ans se isse pressure ki pidon thu loje immediate pen kahing no ke claim at tuma phan nep in nang vek nang ji la pen ke so dak pen inside vek nang ji pusinili tum hin pen seta me jail the beng nang press meet phala Suara song tak duplik lo, tak lah super tag non. Kan samdun beri song si tag lo. Kalau tag si suara kon kecil rai kom, amang kom hek pop sa ko WGS dan han pateng lo. Tak lah tu masong tak non samdun beri song tag lo nasi lah. Super tag, mana tu kita punya ni. La super tag ni tu mungkin pendi puang tu mabang ke lake. Suara mithang kami suara fansi kerja pilo mati di. Suara tu mah kerja people si. Soalu tum kaci plan ke chok che kele lela tum chini lo pose alang tum seta menon por ke du join nang je por ke kali lo alang tum same thor nang po lili tum hen ka chuni rikang tum bang ke athe ki chok che ke claim tum han ke lake action ke anbek nang ko mati lase alang li tum seta me just amen ka cheer chok kali ra hedi akam seta me ke claim je phan sela tum phan sa me lili tum hin pen chuni rilo la bang ke sai sila ma ding tung lang la pagi alam 10 potente lo da order to kine prap ping mati di ko office non magar arachi chiklang ham lo insulus tanta non aten der tidak supra pilo pli ge la sopta ga di isimang hu me nang tu nang kar julam ta hok lo pini political alam ni tum APHLC tu pini meeting ki dolong le tha son son do lo meti kapre son pusata mi hedi la son lo potang ni litum han ke nairas prap ping Samin non pini ni ke a video si klang hamalo seta me opi pose eras redalo lake nilihin bangi puang tung bang ke totally ke silong ke lake jakong ave pas nilihin bangi puang tung athi aja kong do puson nep bu matil hai tung phanta alang tum claim on e puang thek che paklang lake rat tum kelang tum phan ning ke che thejo ni selang thon pa khai lo mati di ante kopi pose lang tum claim on e dalon te claim tek aja kong che pakla aron chini ni delo ti aron chini ni delo hala 6th schedule to the constitution of India ki hala da ki social justice equality liberty fraternity do ulo constitution of India long ki to ke preamble porhita hai Karbiang long autonomous council ka chari tu porhita hai hala da rights equal rights freedom of speech freedom of expression right to religion, right to politics. Halamat hadamra nangli ke akithenai lo akihai sir CM tu biram rong ha. Nangli andar sido DC atumta SP tumsta. Athe lage inglong ahawar paragraph ilitum 20 long ta ikitok lo gente. Paragraph 20 lage 6th schedule ahawar inglong ahawar. Karbi lapet inglong akhai an ahawar. Te ladak ko pipo si alang li CM sar alang li tugiram rong hang sar kapirena alang li phan advisor Elvin Terom sar akihai ta advisor dolo ke lam char jutha nang li tung angbong setami la pene ilitum panel discussion do piglo keto ta kedor lo seta pinyar ni ilitum party chipupera ilitum kato kave kamitum ahem prek ke hangge tum ning isipen hangnang pugipu piapot pinyanta chipang rup tetede ilitum ay issue ki hem prek Itong hempreg yung silong lo punte ito mithang si chari chalok panong po.
Elitum IMP pen celok IMLA IMAC Ward Commissioner ang ton pen na Karbi inglong na kaitum si ladak cirai long po tapi nyar ni ning kang sam avitet lake ning dukpik cetam si un edat lo nasi kang hon pen kang jinso pen aki hai sar tu diram rong hang bangso presbit pen langra nangli mekri at least pui pum nangli mekri bura nangli labangso SP atau aphan OC atau aphan Kiklaim kledet asai ke kiklaim kledet tumhan transfer tha lapen na bangso a viral video ko masi kacumat ha ko masi kiklaim na lahai tumaphan ahok pepen jail beng hai tha jail beng tha anke latum cicini po lahen lo nili tumpen ning duk kacipaklang ke nili tumchot kali lada dipua ani marli manja dhansiri daga lomani marli nili tumle ke hangjo chot kali labang solangi non press meet ke wang chot kali 26 constituencies do LE phodo amri anke dipu LE anke hawar ki hat LE bukajan LE rongkhang LE di la LE long hoke non abangke so arlo tum a constituencies pin sitami labang so press meet ki wang yaphan nilitum chipachini thailo lapene aning ki pungsi wanglo lapen hamphang aso arlo atum anke party chipupe pinpen ilitum so arlo tum thura nang pusi nilitum ahin leaders tum pen sitami chingki chingwai iglo sani lang khias arjulan nalitum ki hanga ting dek nanging tum tebi jong sila tum kinap nang pader chat muten dek nang edat putit nang itu masong rek penik song pan sik son do ma song met po lake song met po lapen ke nilituma party anchot kalisi aka prek a party atum setami labangke ilitum chakun elo lapen ilitum song rapen nang pusi aka prek a party tum pan setami kaching wai bom do bom lo bom setami jong si nilitum APSLC atum si song arek chot pu bangke lake chok dam deji aka prek atum setami wang nang po lapen wang po pusi nilitum chingki chetano patumi has tami nilitum KMCA Karbi nimso chingthur asong pen setami nilitum chingki chingwai lo ilitum dojoy nang nilo sang marli atema issues and problems of young girls and women who labang so social equal status, equal justice, equal rights labang so ki ilitum ta mithang song si ilitum labang so akaphere me katherak me jime me bangke itum lakang ton jia phan ke labang so ki song nang pusi atumi kaprek social organization to ben stami chingki chithan pon bomlo lasi la nilitum APSLC atum ke la LE pho pensitami labang so press meet ke alang litum pen non pangcheng pon po pinak pen pininilitum chenglo pinak pensitami labang so press meet ke along tin sitami lapusi nilitum ki thurlo lapen nilitum ke sang selo atin is so marching hondu ke oi isomar aparman si ilitum pinyarni itum labang so firthe ilitum ke dodut isomar tum akai ning kang sam laki dojia pan si nitum so arloke imithanga hemasor imithanga somar rad det asomar apan ning kang sam donangji until and unless la hai ing tonte tik take APSLC asong pen ke nitum ke ing tonte lo la pen ke labang ke chi song pa meji nilitum la LA pho ani marli tu pen anke Karbian lo arat adang si lahaya achik logi chi dom han ke ing sai nang ko kwa thema ing tonte pa nang ton nang pa mina tum si nang ton noi puske chaplang no bente chali madi kahok lo ing ton nang pa laphan ke achu si tameng ke nang ko jail tami bank chok si tami alang tumhan ke theng nu jarat dolo laki right dolo laki lahai chainong son phakason la ne hotel chine aju chine nalu chine ha kona ni hor ki junalin lahai alang tum cheplang thap cheplang pru ke lake nang thengoi nang chokoi pusalang tum cheplang ke lake theng ko chok bola lahai odlang no atum phan ka cheplang tum phan ke phone na chodung tum te phone ka chop pen no bolote lahai achik loki chia video lo eklain de lahai ke ante apuria lave ma ai gawe ma chekle pove ma chithera ne mal khai to
chingring re mal hai tu ka cheplang tang dak ring ti he la ke apa po achikle po dona purial thum phan am ta ijot che padam am hang ki jor ke la ha ro su tum ke la hai tum phan le itum insai se polo te aro su hiam paling di lo la ke jinghon ya kam lo la hai tum phan ke inghon sing tum te lo la hai nan ke adhamara sab na po la hai tum phan ke dan ni selang tum la LF po tanang tum solo pen mane presmit hang lap po masala so ta presmit si hang chot puma mata kapta ka song step deng thulan press meet chot kalilo igatum iching hona tum reporters atum nilitum ke press meet chot kalilo tokso ta pedopon bomlo along tina constituencies ta tokso ta pedopon I bomlo la pen pedopon bompo la pen ke labang so press meet ke la social media non nalitum live na nangki one pick lage ning sampik lo nalitum pena joksi ratta chinipo ratta in turbo nang litum sa tami lakin RD nang pidu na pot nang litum aphan ning nang chingduglo lapen nilitum ki la press meet chot kalilo tokso chot kalilo nilitum arong sige dampo ke oy APS 10 si tami ACC 10 si tami ILA 10 si tami labang so press meet doloma avema nilitum labang chihumri ji lapen phone che call ji lapen chihumri dam ji lapen joy ke joy van plonte halada ka LA 10 long si tami nilitum penama si tami halada kang ni dunjia phan nilitum ready lo lapen ke la ka che songa bang ke rat along ke laken nang cheklang pulaki amodalam lati tonang punting tonang po laki cheplang nang nilo athe alang tum ka cheplang ko ha ke charli tum duna tum ta do ta hai po kali ma de la sila ha bang ke cheplang te der nang po